bono bona torochi mutu noroche sha eyo mheshimiwa osorateba moroche boikoyo nabo batanganete asokwelikia okoba bamanyete omonto asokwe-invest na asoborwaire ligo liri anyagitari elire igoro bamanya gocha batote bintu ntu elikia alafu ngoigumure mborakiro omonto gagoteba abantu barwe serikali ngoigumure mwanya koigu omonto ligashagwa gagotebia abantu baye barwe serikali abantu babomba re serikali inkirende into agoteberia abantu baito barwe serikali asiki mbamanye tobuya bwe serikali nche narenge serikali ekiama kyane mumatege ikiama kyane nkiriki nche ende waipa bono nkachikulikerera ebintu babo usoro bagokora president buna banjete ngatebatika na nche nso ntono ntiaka monu egere ntebe president naki gaki usinto bwati mache gaki abangene to chandike nto bwata mache osoro nto bwati mache usie estima ige bwato mochando nonya na eliri okoragera endagera liri kwarugira turigutoka korore endagera liri okoribotuko kwamanya konyora igetunguo nkeyo kende nkeyo gaiga endagera yoka torakora ki toraigota chinza chine nabakonyora no ne chisobono chikominyoka getanda gukobeke estima chisobono chiri cyakora ki cyasira bono uchorare ne chisobono getanda mambi nota kire na endoge ndeke barua bono nonye nayo mungi no ndi wensi olege ora takorare ne sobono getanda gosorare no mugaka